Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob thoob lub qab ntuj. Ces kuv yuav tham me ntsis li no rau ntawm uas kuv tus kheej, vim rau qhov tias teb chaws ces kuj yog ib lub teb chaws nws kuj muaj ib qho kev vam meej txawv, tiam sis nws kuj muaj tej lub teb chaws ib piv li tias yus ib lub zos xwb na nws kuj muaj lub teb chaws muaj tshaj, muaj tej lub teb chaws nws kuj yog uas muaj nrab nrab, muaj tej lub ces nws kuj tsis tau muaj thiab os. Ces teb chaws no ces kuj muaj lub teb chaws muaj lub teb chaws pluag li cas twb tseem muaj txhua thiab. Tiam sis xav thov hais me ntsis rau saum peb cov kwv tij neej tsa uas ho tau mus nyob thoob lub qab ntuj ces tsis hais tus laus tus hluas, tus muaj tus pluag tus ruam tus ntse, tiam sis nws kuj yog ib qhov uas yog hais tias tau leej twg yog tus uas tau mus nyob rau lub teb chaws vam meej, ces nws kuj tau nrog lub teb chaws ntawd siv txoj cai vam meej os. Lub teb chaws ntawd ntse ces cov neeg uas nyob lub teb chaws ntawd ces puav ntse tas tus lawm. Yog ib co kwv tij nws ho nyob rau lub teb chaws tsis tau vam meej ces txhua txhua tus nws yeej tsis tau vam meej li thiab os. Nyob lub teb chaws uas ho yog hais tias muaj lawm no ces tus nom tus tswv ntawd nws muaj ces tsoom laj pej xeem muaj tag. Tiam sis yog leej twg ho nyob rau lub teb chaws uas tseem txom nyem, lub teb chaws tsis tau vam meej ces tag teb tag chaw yeej tseem tsis tau vam meej li na. No ces hais txog ntawm peb Hmoob li tus no ces ib txwm peb Hmoob peb tsis muaj teb tsis muaj chaw ces hais txog ntawm lub nyiaj ces yog peb Hmoob tsis tau muaj nyiaj na. Peb Hmoob yeej tsis tau muaj nyiaj ib txwm uas ntau txhiab xyoo dhau los. Tus twg nyob lub teb chaws Nplog ces nws siv nyiaj Nplog, tus twg ho nyob teb chaws Thaib ces nws siv nyiaj Thaib, yog tus twg ho nyob teb chaws Amelikas ces nws kuj yog siv nyiaj Amelikas. Tus twg yog nyob teb chaws Nyab Laj ces siv nyiaj Nyab Laj, leej twg nyob teb chaws Suav ces ho siv uas nyiaj Suav ua li xwb na. Ces qhov uas muaj thiab pluag ces kuv thov nej sawv daws zoo zoo siab thiab zam txim rau kuv cov lus. Peb nyob lub teb chaws ruam ruam thiab lub teb chaws txom txom nyem ces paub li cas hais li ntawd xwb na. Yuav kom tias ntse ntse ib niag phab li cas ho yuav sawv los ua xib hwb hais nej sawv daws no ces yeej tsis muaj li os, ruam ces yeej ruam tiag tiag na. Tiam sis ib tug neeg es yog yug los ua ib tug neeg nyob rau lub qab ntuj no ces tus neeg ntse nws yeej muaj, muaj tus neeg ntse uas nws zoo zoo neeg na, zoo zoo siab, txawj txawj hlub neeg os. Tiam sis ntawm cov neeg ntse kuj muaj ib co neeg uas nws ntse xwb tiam sis siv tsis tau na. Nws ntse nyaum nyaum, nws ntse uas tsuj tib neeg, nws ntse mas nws ntse heev raws li nws lub siab nyiam xwb, nws ho tsis hlub tsis tau leej twg kuj muaj na. Ces vim li ntawd ces kuv thiaj xav thov txim rau nej ib co uas nej ho mus nyob lub teb chaws vam meej lawm los nej zam lub txim ntau rau peb cov neeg uas peb ho nyob lub teb chaws tsis tau vam meej no thiab os. Ces cov neeg ruam ruam nws kuj muaj ob yam peb yam, ob peb hom neeg na. Cov neeg ruam nws kuj muaj cov neeg ruam tiam sis mas nws ruam zoo zoo siab, zoo plab zoo plawv zoo neeg tiam sis nws tsis ntse npaum li uas lwm tus xwb. Tiam sis kuj muaj ib co neeg uas nws twb ruam tiam sis nws phem kawg nkaus thiab li ntawd na. Ces ho hais txog qhov muaj thiab pluag los tsis yog hais tias muaj no ces txawm yuav mus zoo tas tus lawm. Ib co neeg kuj los sij nplua nuj tshaj plaws li, muaj nyiaj muaj txiaj muaj noj muaj haus kawg nkaus tiam sis phem kawg na. Pom luag tej no txom nyem mas nws cem li cem xwb, nws ces nws yeej tsis paub hlub leej twg na, muaj tiam sis nws yeej tsis hlub leej twg li os. Yeej tsis pom luag tej neeg ruam qhov nyuaj, nws yeej tsis pom tej neeg txom nyem qhov nyuaj. Ces yog nws muaj lawm ces nws tsuas paub tias yog leej twg es tseem yog muaj tshaj nws thiab mas nws thiaj li ib nyuag zam los yog thiaj li hais tias yog ntshai. Nws thiaj nphav tsis txog xwb, hais tias yog nws muaj ces nws yeej cem cov pluag li cem cov pluag xwb, nws cem ces nws muab qhov kev muaj kev pluag coj los hais xwb. Tiam sis muaj ib co neeg muaj, muaj kawg nkaus tiam sis lawv zoo zoo neeg uas lawv zoo zoo siab na. Qhov muaj ces nws haj mus khwv nws, nws khwv tau ntawm nws txhais tes xwb, nws yeej tsis thov tsis qiv leej twg, tiam sis thaum khwv tau los lawm, nws kuj paub hlub sawv daws, nws kuj paub uas pab tej neeg ruam, pab tej neeg uas dig muag ceg tawv, nws kuj paub uas pab tej neeg uas nws pluag no yog. Ces qhov niag uas tus zoo neeg mas nws tsis yog nyob ntawm tus muaj xwb os, nws kuj tsis yog nyob ntawm tus pluag, nws kuj tsis yog nyob ntawm tus neeg ruam na. Ho ib tug neeg ho phem no mas nws kuj tsis yog nyob ntawm uas tus neeg pluag thiaj phem lawm. Nws kuj tsis yog nyob ntawm tus neeg uas nws ho ruam thiaj phem lawm, nws kuj tsis yog nyob ntawm uas tus neeg muaj no ces ho phem na. Qhov yuav ua ib tug neeg zoo mas muaj tej tus neeg luag muaj luag kuj yeej ua tau neeg zoo. Muaj ib txhia neeg ces nws muaj lawm ces nws yeej muab nws thiaj ua dhau plaws puag saum ntuj ntsuab xwb, nws yeej tsis pom leej twg na. Hais lus ces nws hais khib khib neeg xwb, nws cem tus twg ces yeej cem sab tshaj plaws xwb, nws npaum nkaus li tej tus tsiaj ua tej tus dev uas nws nyaum nyaum xwb. Nws yeej tom ces nws yeej tsis hais tus laus tus hluas, tus muaj tus pluag li nws tom tag nrho yog. Tiam sis tshuav ib co kwv tij ces muaj tiam sis luag yeej paub paub hlub txhua leej txhua tus na, tsis tas li hais peb Hmoob xwb. Nws nyob qhov twg nws yeej hlub tau sawv daws, los nyias lus twb tsis poob nyiaj yuav na. Ces nyob ntawm yus lub qhov ncauj xwb. Lawv txawm pluag, cov neeg pluag pluag thiab lawv txom txom nyem no yeej txaj txaj muag na. Yog tias cov neeg muaj lawm mas yuav tsum tsis txhob muab lawv qhov niag kev txaj muag ntawd coj los ntxeev mus ntxeev los, tshawb mus tshawb los no yog. Ces lo lus zoo tsis poob nyiaj yuav no ces kuv thov hais rau nej ib co sawv daws hais tias kuv cov lus no ces nws hais li no, tiam sis kuv tsis tuav leej twg npe na. Kuv tsis no leej twg nkaub, tsis tuav leej twg npe, tiam sis kuv hais sawv daws xwb os. Tiam sis kuv cov lus mas kuv tsis hais Hmoob thiab xwb na, hais mab hais suav tag nrho, tsuav yog neeg nyob qab ntuj no ces kuv hais tag nrho. Ces tej mab suav los nws yeej muaj tus neeg zoo zoo na, Hmoob los nws yeej muaj tus zoo zoo. Mab suav yeej muaj tus phem kawg, Hmoob los kuj muaj tus phem. No ces peb tsis txhob ib leeg thuam ib leeg. Ces tus neeg phem no yeej los nws yug los ua neeg phem na, yus txawm qhia los nws yeej tsis yuav. Ho ib tug neeg es nws ho yog coj tau tus cwj pwm los yog nws tus yam ntxwv nws nyiam zoo lawm no ces tej me nyuam ntsuag thiab xwb na, yeej tsis muaj neeg qhia ib tiam neej tiam sis luag yeej ua tau neeg zoo thiab tiag. Yog leej twg hnov kuv cov lus lawm kuv yeej tsis tuav leej twg npe os, tiam sis mas kuv xav hais tias qhov no ces kuv ho yuav hais rau ntawm peb Hmoob no ces txawm nyob lub teb chaws twg nyob rau tus nom tswv twg lawm los qhov no tsis yog ib qho niag peb yuav coj los sib twv na. Peb sib qhia mas lus muaj ntau ntau kawg nkaus li os. Ces kuv yuav thov hais me ntsis mus rau saum peb cov npe teb chaws peb muaj Hmoob nyob no na, Hmoob Meskas na, Hmoob Meskas nws yeej muaj cov Hmoob Meskas zoo na. Zoo kawg lawv cov Hmoob Meskas uas kuv twb pom lawv pab pab kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws Nplog ne, lawv pab mas pab npaum li ntawd tiam sis lawv twb tsis yog lub xeem ntawd na. Twb tsis hais uas yog kwv tij lub xeem li os, twb tsis yog lub xeem ntawd los lawv nyob tim Meskas ces lawv muaj muaj nyiaj ces lawv kuj pom txom txom nyem ces lawv yeej coj, lawv yeej xa nyiaj los pab cov kwv tij neej tsa uas tej poj ntsuag los yog uas tej me nyuam ntsuag nyob rau uas teb chaws Nplog, lawv twb pab nws txhua txhua li ntawd na. Qhov no mas nws hais thiaj li hais tias cov Hmoob nyob tim Meskas nws yeej muaj cov neeg zoo na. Tiam sis cov neeg phem nws kuj muaj coob npaum nkaus li uas peb sawv daws cov teb chaws uas nyob rau lwm qhov no thiab. Hmoob Nplog kuj ib yam, nws yeej muaj tus neeg cuab cuab khaum, muaj tus neeg hoos khauj, muaj tus neeg phem phem na, tiam sis mas kuj muaj cov zoo, cov kwv tij neej tsa uas lawv zoo neeg tshaj plaws li thiab. Tej tus twb pluag tab lawv kuj zoo neeg tshaj na, tiam sis tej tus nws twb ho muaj tiam sis nws yeej tsis pom kev txom nyem, nws yeej tsis hlub leej twg li thiab na. Tiam sis cov neeg muaj lawm nws yeej muaj cov neeg zoo zoo thiab na na. Cov neeg txom nyem los nws yeej muaj cov neeg zoo zoo thiab na. Yog tias piv li tias yog ib tug muaj ib tug pluag no mas yus muaj ib qho hauj lwm dab tsi, yog tias yog yus yuav txib no mas raws li kuv pheej pom ntawm kuv lub xub ntiag nkaus mas yog kuv yug kuv twb yog hluas na, ces leej twg ho ib nyuag txom nyem me ntsis no ces yus thiaj thiaj nws thiab ces yus zoo zoo txib lawm. Yus yog ua kwv na, tab yus txib lawv cov tij yus txib tau thiab os. Tiam sis yog tsis thiaj lawm muaj ib qho hauj lwm hu cov ntawd txaj txaj muag lawv tsis tuaj, ces tsis yog hais tias koj muaj muaj kuv muaj muaj na, wb ob leeg tuaj wb yuav tua ib tug npua noj no ces kuv niam zoo zoo txib koj, koj zoo zoo txib kuv. Ces yuav yog uas muaj cov neeg txom nyem thiab, ces hais ncaj kiag tias peb muaj no twb yog cov txom txom nyem txhawb peb thiaj muaj no na kwv tij os. Hais lus ces peb yuav tsum hlub lawv cov txom nyem thiab. Tiam sis mas qhov tias yog nws txhaum lawm ces yuav tsum muaj tej qhov uas nplua, muab nws ua plaub ua ntug los yog mas tias muab nws nplua lawm los nws txhaum qhov twg hais qhov ntawd xwb na. Los yog hais tias lawv pab Hmoob ntawd lawv xeem Hmoob ntawd ces tus ntawd txhaum ces peb hais tus ntawd xwb yog, peb tsis txhob hais tag nrho lawv xeem Hmoob ntawd, los yog peb tsis txhob hais tag nrho lawv cov nyob lub teb chaws ntawd. Nws txhaum kuj yog ib tug xwb na, thaum uas nws yuav ua qhov niag txhaum ntawd nws twb tsis hais sawv daws yog, nws twb tuaj hais sawv daws paub hais tias ua kuv no kuv yuav mus thab plaub lawm, nws yeej tsis hais qhia leej twg li na. Ces thaum uas nws txhaum lawm ces yog nws yog xeem ntawd, tiam sis mas kwv tij neej tsa uas niam txiv los yeej tsis paub li os, nws ho mus thab tau nws xwb na. Ces kuv nyob lub teb chaws Nyab Laj no, kuv ob nyuag lo lus ruam ruam no los yog kuv hais, kuv hais rau nej cov ntse thiab tag nrho thiab os, hais rau cov muaj thiab. Kuv twb pluag lawm kuv hais nej cov muaj thiab, tab sis kuv hais cov pluag thiab, kuv kuj hais cov ruam thiab, hais cov ntse thiab, hais Hmoob Meskas thiab, hais Hmoob Thaib Hmoob Nplog thiab, hais kiag cov Hmoob nyob ntawm Nyab Laj no thiab os. Qhov twg nws yeej muaj neeg phem lawm, neeg zoo los qhov twg twb yeej muaj, xeem twg twb muaj na. Tsis hais dab tsi na, niam txiv yug tau coob coob na, ib pab kwv tij niam txiv yug kiag xwb nws yeej muaj tus cuab cuab khaum lawm. Tiam sis nws muaj tus siab zoo zoo thiab. Muaj ib tug mas mus tub sab tub nyiag li tas li xwb, tiam sis tseem tshuav ib tug nws twb ua nom thiab. Ces hauv yus tsev kiag ib tug niam ib tug txiv yug ces nws twb muaj txhua txhua li ntawd. Hais rau cov nkauj muam los kuj ib yam, ib co nkauj muam twb zoo nkauj tiam sis nws yeej tsis tsheej haj os, mus ua laib ua do ua dig. No ces muaj ib co nkauj muam no ces nws kuj tsis tshua zoo nkauj heev tiam sis mas txhob lam seej na. Kuv pom zoo li uas cov peb cov txiv neej yawg na, yog tias leej twg tus poj niam zoo nkauj dhau ces lub neej yeej tsis tshav ntuj ntag na. Tiam sis cov lawv yuav tau tej tus poj niam nws kuj tsis zoo nkauj npaum li twg na, tiam sis lawv hais lus ces hais rau leej twg twb nyiam na, hais rau niam rau txiv, hais rau tej niag pog laus yawg laus, luag yeej nyiam tas tus. Nws hais rau nws niam nws txiv nws yeej paub hlub neeg na. Tiam sis kuj tsis yog hais tias kuv hais li no no ces cov muam zoo zoo nkauj no ces ho yuav phem tas tus xwb, yeej tsis yog li. Nws kuj muaj tus zoo zoo thiab. Muaj tej tus twb ho pluag twb ho txom nyem nws twb ho tsis zoo nkauj tiam sis nws yuav tsis mloog leej twg hais li thiab no ces qhov no ces kuv xav hais tias peb nyob qhov twg los ntshe tej thaum yuav yog ib yam no kwv tij. Yog nej mloog kuv hais li no cov lus peb cov ruam ruam no mas peb ntsib txhua txhua lawm no ces qhov no mas nws tsis yog tias yuav muaj ib tug kwv li tus xib hwb qhia li na. Ces nws muaj li ntawd tiag tiag, nyob kiag ntawm yuav tej qab vaj tsib taug, tub sab tub nyiag yeej muaj, neeg hais lus tsuj neeg tas li xwb twb muaj lawm. Tiam sis muaj ib co neeg lawv zoo tshaj plaws lawv kuj nyob kiag ntawm tej qab vaj tsib taug thiab na. Ib yim xwb nws yog cov tej yim Hmoob uas coob coob nws twb yeej muaj txhua txhua ne. Ces kuv xav tias kuv hais rau saum YouTube, kuv yuav muab tso rau YouTube na, kuv yuav tso rau saum huab saum cua. Kuv thov thov rau nej sawv daws hais tias peb cov nyob ntuj qub qab na peb twb pluag pluag tab sis peb tsum thiaj lawv cov tij thiab lawv nyob rau teb chaws vam meej li Amelikas. Lawv ntse yog peb tus na, yog peb neeg na, peb cov Hmoob ces peb tau ua tsis tau nom los yog lawv tau nom ua xwb ces peb twb zoo siab thiab no cov tij laug na. Ces peb cov neeg uas nyob ntuj qub qab no los nws yeej txom nyem na, nws tsis muaj. Hais txog qhov tias peb muab peb cov los piv rau nej ces hais Nplog teb Thaib teb Nyab Laj teb no ces peb yeej caum tsis cuag nej ib zaug li os. Tab sis nej ho tsis txhob poob siab tias ntshe cov neeg zoo ces ntshe tsis tshuav lawm no, nws yeej tshuav thiab mas cov tij laug. Peb hlub tsis tau nej mus saum nyiaj txiag los peb hlub txhawb nqa lub siab lub ntsws, peb cia siab rau nej. Tau lub pawg lub plhu rau nej ces yeej los tau txhua nrho los txog rau peb. Ces kuv thov rau nej cov sawv daws tias nej cov uas twb ntse, nej cov uas ua tij, nej cov uas coj noj coj ua nyob rau lub teb chaws Amelikas, kuv xav tias nej, kuv thov thov nej cov ua tij nej ho muaj ib nyuag lo lus faj txhua txhua, tsis hais li lub teb chaws Amelikas xwb. Nej hais ib nyuag lo lus es tsis txhob hais rau ib tug na, tsis noj leej twg nkaub tsis tuav leej twg npe, nej pab hais ib nyuag lo hais tias kom sawv daws tsis txhob ua li ntawd, sib ceg li ntawd. Cov tim no cem cov tim koj ces cem tag nrho, cov tim koj cem cov tim no los kuj cem tag nrho li, nws yeej phem tsis muaj npaum li uas hais ntawd cov tij laug. Tab nej nyiam no nej cov tij laug uas txij li hnub txiv nais phoo tag sim neej lawm, ces tseem tshuav nej cov tij laug uas cob xub nej zoo nraug, nej ho muab phiaj hauv pliaj dav fo, nej yog neeg txawj neeg ntse ces zoo li nej tsis tshua hais txiv nais phoo cov lus lawm. Ces lawv pheej, cov niag pej xeem na lawv thiaj nquag nquag muab xeem ub xeem no coj cem na. Cov Hmoob tim ko nquag nquag cem cov tim no, cov tim no nquag nquag tuav nkaus tuav nkaus cov Hmoob tim ko lub npe Meskas no mas cem li cem cem li cem xwb. Tiam sis kuv saib raws li uas thaum peb cov no tseem hluas thiab ces lub teb chaws qab ntuj no tsis tau vam meej os, ces tsuas hnov luag cav Vaj Pov xwb na, tiam sis tsis paub yawg zoo li cas. Tab txiv nais phoo ces thaum lub teb chaws vam meej ces pom nws tus duab ntu uas laus laus nws yuav tag sim neej os na, nws yeej hais ib co lus uas peb sawv daws twb hnov na, qhov no kuv yuav tsis hais na. Tiam sis nws hais nyob rau qhov twg los yog nws me nyuam tag nrho, yog nws tsob Hmoob tag nrho. 18 xeem no nyuam qhuav yog txiv nais phoo 18 tus tub xwb na. Ces ib yam nkaus li cov txiv tsev uas lawv xyaj tau tub coob coob xwb os, txiv nais phoo tias mas nws 18 xeem no nws muab piv los txog mas yog nws 18 tus tub xwb. Ho qhov uas yuav kom hais tias ntawm txiv nais phoo lub siab yog tso txoj cai los sib ceg, koj tuav rawv kuv xeem, kuv tuav rawv koj lub npe xeem ntawd, cem li cem Hmoob Vaj, cem Hmoob Vwj, Hmoob Vwj cem Hmoob Hawj, Hmoob Hawj cem Hmoob Tsab, Hmoob Tsab cem Hmoob Ham, Hmoob Ham cem Hmoob Lis. 18 xeem mas nws yeej sib ceg mas cem 18 xeem tag nrho. Qhov no kuv thov thov nej cov tij tias nej twb ntse thiab. Txiv nais phoo twb hais tias nws ua nws coj tav li no ntuj tiam sis nws ruam ruam no na. Yog lawm, yawg lam tau mus kawm npaum li nej cov txiv ntxawm los yog cov tij laug nyiam no nej tab tom coj noj coj ua no, nej thiaj kawm siab, nej thiaj kawm txhua txhua, nej tseem paub ob peb lub teb chaws lus na. Ces thaum uas tag peb txiv nais phoo lawm ces tsis hnov nej hais lawm na, ces sib ceg puv ntuj tag, nej tau zoo lawm, nej muaj nyiaj lawm, nej tau nom ua lawm ces nej nyob zoo zoo, nej quav ntsej uas ces nej cov niag pej xeem sib ceg cuag li ntawd. Qhov no kuv tsis cem nej cov tij laug na. Ces kuv twb hais nej hais tias nej twb ntse los nej yuav tsum lam mloog peb cov niag lus ruam nyob ntuj qub qab no. Tej thaum tshuav tej loj uas peb hais, cov niag ruam no tseem tuav tseg os, cov ntse no ho tsis siv lawm no na. Ces hais li no tab kuv tsis cem nej cov tij laug na. Thiab qhov kuv xav tias peb cov Hmoob es coj noj coj ua es no hais tias yog peb tau ib nyuag qhov av luaj lub xib teg no ces peb yuav hnav ib co niag khaub ncaws npab npab nauj es ntoo kaus mom dib txais, thiab tseem hnav cov khaub ncaws puag thaum nyob Suav Tuam Tshoj teb, hnav cov khaub ncaws cov laus muab ntaub maj ntaub pag coj los ua es tseem caj dab tsho xiav xiav ntawd na. Kuv yeej to taub kawg hais tias qhov ntawd yog peb Hmoob tsoo no mas, tiam sis twb tsis yog hais tias nyiam no yog yuav ua ib tug nom, ua nom ua tswv yuav coj noj coj ua yuav tuav ib nyuag thaj av me me no ces kuv xav tias nej yuav tsum hnav tej yam khaub ncaws cob xub ua li yawg Donald Trump thiab ua Kim Jong Un lawm no yog. Ib tug txiv neej yawg Hmoob es hnav li Kim Jong Un lawm tab coj ib tug poj niam hnav tiab dawb thiab uas hnav peb cov tsoo khaub ncaws Hmoob es ntoo kaus mom nyiaj los yog kaus mom uas txaij pliag ntawd mas haib kawg nkaus. Tiam sis kuv xav tias yog peb muaj ib co nom hnav ib pob pab uas peb muaj ib pab nom Hmoob es yog hnav ib pob pab cov khaub ncaws uas npawg Tooj thiab yawg Nom Phaj thiab uas pov qaib dib thiab. Qhov no mas kuv hais npawg Tooj thiab pov qaib dib los yog Nom Phaj lawv cov txiv tub es nej txawm hnov los nej txhob tu siab, qhov no yog kuv muab coj los piv xwb os. Hnav ib co khaub ncaws ua li uas lawv hnav coj los ua movie. Ces cov khaub ncaws no yog ua cas lawv hnav mas yog tias hnav li uas npawg Tooj pheej hnav, npawg Tooj yog ib tug neeg zoo zoo nraug na. Tiam sis yog hnav zoo zoo nraug li ntawd no ces ua ces nws tsis muaj qhov uas tas lauv no yog. Ces npawg Tooj lawv yog ua movie thaum twg ces lawv thiaj li txiav teb cov niag tawv plab liab ploog rau khau ceg siab ceg qe, ces lawv ua movie. Ces ua tas tas lauv li ntawd es nws thiaj zoo zoo luag, sawv daws saib mas luag luag mob plab tas. Tab peb ho muaj ib pab nom Hmoob es yog mus tsis tau nom ua mas hnav li uas kuv pom txiv ntxawm Nruas Txhiaj Lis hnav, raug nom kawg. Peb cov neeg ruam no ces peb pom li ntawd peb hais li ntawd. Los yog kuv pom tus tij laug Kab Yeeb Vaj nyob Meskas es nws pheej hais xov xwm na. Kuv pom nws hnav cov khaub ncaws, peb ntawm no hu Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj peb hais lus Hmoob peb hu ua cov tsho uas xub pwg tiaj no yom. Tiam sis hais lus Askiv los yog rau kom sawv daws paub no yog hu ua koom les ka la vab no yom. Tij laug Kab Yeeb Vaj, koj hnav, nej cov tij laug mas nej hnav cov khaub ncaws uas ka la vab no mas kuv tias xyov luag lwm tus ntsia li cas kuv ntsia nej mas raug nom kawg li na. Neeg ntse txawj tham lus zoo nraug cob xub hnav tej khaub ncaws ntawd ces nej mus phim Kim Jong Un li kuv xav tias xyov leej twg thiaj li yog tus uas muaj meej mom li thiab li os, leej twg tshaj leej twg thiab na. Tiam sis kuv hnov nej cov tij nej hais tias thaum twg yog nej tau ib daim av luaj nkaus lub xib teg no ces nej yuav hnav ib pab pab uas hnav cov khaub ncaws tas tas lauv, thaum nyob Suav teb thiab uas npawg Tooj lawv nyiam no lawv tseem pheej muab coj los ua cov khaub ncaws tas lauv ua movie ntawd ces kuv xav tias ntshe yuav tsis yog cov tij laug. Ruam li peb no peb twb tsis thiaj lawm os. Ces qhov no tsis yog kuv cem nej tab kuv xav tias yog nej hnav li uas yawg Donald Trump lawm, tab nej tus poj niam ces hnav peb cov khaub ncaws Hmoob mas nws cob xub kawg nkaus zoo zoo nkauj. Tej tus poj niam twb tsis zoo nkauj tab hnav peb cov khaub ncaws poj niam Hmoob ntawd rau mas nws zoo nkauj tshaj plaws li. Ces kuv xav tias ib tug poj niam no ces nws phim phim cov khaub ncaws poj niam os. Khaub ncaws poj niam mas kuv pom muaj ntau ntau yam. Peb cov Hmoob nyob ob peb lub teb chaws no hnav yam twg twb zoo. Tab ntawm peb cov txiv neej no ces kuv xav tias twb tsis hais nej yuav ua nom na, cov niag pej xeem li peb no xwb hnav cov khaub ncaws ntawd ces yeej los yog dev tom zawj qees tiag. Mus hla ob peb yim Suav mas dev tsem kawg nkaus na, vim rau qhov tias khaub ncaws ntawd ces nws mus cob xub qhov twg tuaj. Khaub ncaws ntawd yog khaub ncaws neeg ruam xwb. Tej thaum yuav yog li uas peb cov Hmoob ruam ruam nyob ntuj qub qab no peb hais no, es kuv hais no tab tsis yog kuv cem nej cov tij laug na, nej twb paub paub thiab tab. Kuv kwv ces kuv xav tias ua li ntawd ntshe tsam ces yog uas ib hnub twg ces nom thiab nom nej mus, nej hnav li ntawd ces nej mus phim tsis tau lawv lwm lub teb chaws cov nom tswv no ces kuv thiaj li hais no xwb. Ces vam thiab cia siab tias nej yuav tsis tu siab rau kuv ua kwv, nej yuav tsis tu siab thiab nej yuav tsis cia ib lub zoo plab tias kuv hais li ntawd mas kuv cem cem nej, kuv yeej tsis cem cov tij laug. Es yog leej twg ho hnov kuv hais kuv cov lus no lawm, es ho tsis txaus siab no los twb yog kuv ruam ruam twb tsis paub thiab kuv thiaj li hais li xwb ces thov nej zam txim rau kuv thiab. Uas nej ho muaj lus faj los rau kuv, kuv yog Vam Ntxawg Lauj ces kuv yeej hais tsis zais npe ntawd. Yog nej hais, nej muab tso rau YouTube lawm ces kuv yeej yuav hnov thiab xwb. Tiam sis kuv twb tsis yog yuav cem nej na. Ces tej lo lus no kuv xav hais tias yog muab, twb ruam ruam los kuv yuav muab coj los hais txhawb nqa nej no, cov tij laug. Txiv Nais Phoom cov tub los nim no tawm saum YouTube ces kuv paub thiab los, tiam sis nej twb yog ib co neeg zoo zoo nraug thiab nej hauv pliaj dav fo uas nej hnav tej khaub ncaws uas ua li uas nom thoob qab ntuj no hnav mas nej yog ib co neeg raug nom kawg nkaus. Tab kuv xav tias nej yuav tsum muab tso cov niag yog tias piv li tias nej yuav thaum nej tau los kav ib nyuag qhov luaj nkaus lub xib teg lawm hais tias peb Hmoob li tus no ces Kuv xav thov rau nej cov tij tias nej muab ua tib zoo xyuam xim saib me ntsis rau ntawm cov tsoom ntawd, cov tsoom ntawd nws yeej yog neeg hnav coj los, nyiam no ces npawg Tooj no muab hnav coj los ua movie tas laus, tiam sis tseem ceeb na cov khaub ncaws ntawd yog khaub ncaws npab nauj, khaub ncaws uas yog cov peb cov hais mus saum peb tsev neeg Hmoob ua ces yog cov khaub ncaws uas ntu uas peb tsis muaj ntawv, peb twb tsis paub ntawv ne. Ces peb npaj tias hnov leej twg tuag ces cov txiv qeej ces mus tshuab qeej sib txeeb ntsov nyuj noj xwb na. Luag twb tuag ib tug niag rau ntawd los ces muab luag tej me tub me nyuam coj ua plaub mus txiv luag ntsov nyuj coj noj na. Hnav yav tsoom ntawd mus yog puag yav ntuj thaum uas twb tau peb plaub puas xyoo dhau tuaj los mus lawm. Nws yeej tsis, kuv saib yog khaub ncaws nom tswv ces thoob qab ntuj lawv hnav ib yam xwb. Yog sab neeg tawv dawb ces lawv loj zog ces lawv xaws cov khaub ncaws uas nom tswv sab ntawd ces cov neeg loj ces lawv xaws loj. Peb nyob sab uas tawv daj ces peb cov neeg me zog no ces leej twg ua nom peb sab no ces neeg me ces xaws tej cov khaub ncaws ntawd xaws kom me ua li xwb. Ho qhov tias tus qauv ces nws yeej yog ib yam. Rau qhov tias yog raws li ntawm kuv lub qhov muag saib ces yog nej hnav cov khaub ncaws Hmoob uas tes tsho xiav es ntoo kaus mom dib txaig ko ces yeej yuam kev los cov tij laug. Hais txog nom no mas thaum ntej na, thaum ntej yog cov teb chaws uas lawv thaum ntej mas tsis yog hu ua nom no, thaum ntej mas hu ua huab tais no ces thaum ntej mas yog tus huab tais mas nws ntoo mom li uas huab tais Suav, huab tais uas nyob li cov teb chaws uas nyob rau uas sab Axias no no ces cov huab tais mas lawv ntoo mom na. Tab sis thaum muab lo lus huab tais no pauv los mus ua nom tswv no ces yog nom ces nom yeej tsis ntoo mom li no. Ces nyiam no ces tshuav lub teb chaws twg kuj ib yam, yog ntoo mom no mas pheej yog tub ceev xwm los yog ua li uas yog cov peeb zeej peeb muas, yog cov peeb zeej, tub peeb zeej no na, yog uas thab ham thiab uas tas luaj no ces lawv thiaj li muaj mom xwb. Yog nom tswv nyiam no, yog nom tswv tsis ntoo mom na. Es kuv xav tias peb cov neeg ruam ruam peb twb saib nws zoo li ntawd no ces nej pheej yuav hnav no mas kuv pom ib qho tias lam muab hais rau nej, yog nej hnov lawm no ces kuv xav tias nws yuav tsis khwm li ntawd. Yog ib hnub uas nej muaj ib lub koom haum los yog nej muaj ib lub koom txoos, nej yuav tuaj sab laj dab tsi ces nej tuaj coob coob rau ib qho uas rau lub sab teb chaws Amelikas ces nej pheej muaj tej hnub ua li ntawd no ces cov tswv zos los yog txiv neej yawg ces yog tias nej xav hnav los nyuj kuj hnav ib kuag thiab kuj tau, ib txhia, ib nrab hnav. Tab mas yog tus twg yog tus coj noj coj ua nws yeej tsis yog uas hnav li ntawd nws yuav haib na. Saib yog hnav li ntawd ces npaum nkaus peb tus nom Hmoob ces npab nauj tshaj plaws xwb. Ces kuv lam tham li no xwb na, kuv ua kwv rau nej, ces tej no tsis yog tias kuv niam ho yuav ua xib hwb, kuv ho yuav los qhia nej os, tab kuv twb yog Hmoob thiab ces kuv faj cov lus no rau nej, nej leej twg hnov lawm los nej zam lub txim ntau rau kuv ua kwv thiab. Es lo twg yog los nej li yuav, ho tej lo kuv hais nws ho tsis yog los muab tso pov tseg. Es nej tsis txhob tu siab thiab, es lwm niaj lwm zaus yuav muaj lwm yam no ces peb cov uas nyob ntuj qub qab peb thiaj li uas kav muaj cuab kav uas tsa lub ncauj coj los hais ib nyuag lo. Nej cov ntse ces nej hais ib txhiab lo, tab nej tseg ib nyuag lo coj rau peb cov ruam hais thiab. Li ntawd na, ho qhov tias yuav kom yog li no es yuav muab nej yuam coj mus ua li uas peb cov ruam nyob ntuj qub qab, peb cov neeg uas peb tseem hluas los yog peb ua kwv peb nyob ntuj qub qab na yuav tseev kom yog tsis yog mas nej pheej yuav li peb hais xwb, qhov no yeej tsis muaj na, cov tij laug na. Ces kuv hais li no, yog tej lo lus kuv hais tsis txaus nej siab los nej kuj ho hais, kuv ces kuv tsis nrog nej tawm tsam, kuv tsis yog hais lus tawm tsam ces kuv yuav tsis hu ua tawm tsam no. Kuv hais tias cov lus uas kuv hais rau nej mas yog kuv muab xav tias yog lus txhawb nqa no, ces kuv